Mas aku nih. Namanya di mana biasanya maju, Mas? Di mana? Yang di Tanjung, yang di Tanjung. Enggak, di mananya tuh? Di dermaga pesiarnya apa? Di nelayannya. Yang belok ke kanan? Yang nelayan itu. Katanya dia nggak ada ikannya. Maksudnya dia cari ikannya gimana? Hah? Kenapa ini jadi? Itu. Oke. Lumajang. Udah lama dia di Bali. Selin ya. Selin ya. Asu lewat. Rambutnya kayak gini. Oh, bentar. Jam 8 sampai jam 9.
Mas depan sih lah. Mas depan sih lah. Baru turun. Wih. Mati nggak kena. Tapi mas, pakai juga. Ya. Hah? Iya. Oh iya. Wah. Tapi ada dulu. Ini dua lagi. Iya anjing. Alah. Lepas. Lepas. Airnya dua. Ya. Enggak.